Mój mały kucyk. Podoba ci się? Podoba mi się ogromnie, ale musisz pamiętać, że to nie jest twój występ solowy. Nie jesteś naszą gwiazdą. Będę tańczyła tak, jak zechcę. Poza tym, może już wkrótce będę waszą gwiazdą? Nie wątpię, ale z tym piruetem przegięłaś. Spróbuję się dostosować. Gdy świat rozkwita, skoczna muzyka we wszystkich sercach dziś gra. Małe kucyki, małe kucyki, wiosna szczęście nam da. Wiosna szczęście nam da. A dalej na co czekasz? Najbardziej to lubię, jak wilk zjada kapturka. Ja też, ale ona się zawsze wywinie. Może tym razem nie, przewróć stronę. Sama przewróć, nie jestem twoją służącą. Jem kanapkę. Zawsze coś przeżuwasz. Rika, Drakcia, chodźcie tutaj! Widzieliście kiedyś te kucyki? Skubią trawkę, bawią się w berka. Niedobrze się robi na sam widok. A to ich żarcie wygląda okropnie. No, bo mi zasłaniasz. Nie pchaj się! Cicho tam! Dosyć tego! Tak
mamciu? Co? Jak ty żeś mnie nazwała? O, tylko na mnie nie krzycz, Ohydioja. Nie chciałam cię nazwać mamą. Chciałaś, chciałaś. Wcale nie. Wcale tak. Cicho! Pora, żebyście wzięły się do roboty, leniuchy jedne. Ja w tym tygodniu wyrwałam skrzydła muszę. Ja usmażyłam robala. I to ma być praca? Ja mówię o poważnej robocie. To ja mogę usmażyć dwa robale. Szkoda, że waszej babci tu nie ma. Ona by wam dała popalić, a i dziadek też by wam pokazał. Och, to były dobre czasy, kiedy jeszcze wszystko dookoła było ciemne i czarne i zbutwiałe. A potem pojawiły się te nieznośne kucyki, a razem z nimi te cukierkowe, jasne kolory. Brach! Nie mogę tego wytrzymać! Musimy coś z tym wreszcie zrobić. Musimy sprostać naszej rodzinnej tradycji. Jak wszyscy przed nami musimy być okrutne i złe. Przecież jesteśmy złe. I okrutne jak nie wiem co. To ciągle jeszcze za mało. Zło wam całe życie w łeb wbijałam. Na lekcję przeznaczyłam czasu dość. Masełkiem gilotynę smarowałam. Wyjątek sporo tam dostało w kość. Cioteczka wasza wieprzka wciąż tuczyła. Aż pękł raz przy jedzenia, to był huk. Ach, nie ma to jak prosie w ostrym sosie. Teraz kotek ciotki ma jak balon brzuch. Bądźcie paskudne, oślizłe jak żmije. Niech się wam z ust dobywa syk. Starajcie się być zawsze złe i deptać to, co żyje, jak babki waszej babka, okrutna tak jak nikt. Każda wasza krewna była podła. Lukrecji grymas wciąż wykrzywiał twarz. Więc czyńcie zło we wszystkie dni tygodnia. Niech wredną wiedźmą będzie każda z was. Jesteśmy ludzkości zakałą. Już niedługo zawładniemy ziemią całą. Zostań żabką w parę chwil, rudą bądź papugą. Wojsko to stado głupich świń. Niech nigdy nie pokala was dobro. Gdy serce masz, znikaj, przepadnij, zgiń! Bo nasz ród to wieczna podłość, zło i brud. I zły charakter od dziecka każdy ma. Więc uczcie się, pannice, i nawet kiedy śpicie, starajcie się paskudne być jak ja. Niech każda wspomni słowa te. Starajcie się, żeby być tak złe. Jak ja. Na początek weźcie się za kucyki i za to ich całe święto wiosny. Co mamy zrobić konkretnie? Zepsujcie im je! Witajcie, kochani! Jestem Perła i zapraszam was na nasze święto wiosny. Na początek wystąpi przed wami po raz pierwszy w tym składzie grupa taneczna Małe Kucyki. Proszę o brawa! Co ty masz na sobie? Zepsułaś cały występ. Przepraszam. Pazerka. Gwiazda. Myślałam, że ładnie tańczę. Nie chciałam niczego zepsuć. Ale zepsułaś, a myśmy na ciebie liczyli. Oj, kropelko. Jesteś okropnie samolubna. Wygłupiać! Ucieczka niczego nie załatwi! Przestań mnie szaleć!
lepiej, no puść! Dość mam tych żartów, chcę mieć spokój i luz. Jeszcze pokażę wam, że lepszy mam gust. Idę sobie i już. Idę sobie i już. Macie mnie wszyscy dosyć, po co tam tkwić? Drażnię was swoim głosem, nie ma co kryć. Nie będę o nic prosić, bo nie chcę nic. Tylko sama chcę być. Chcę sama już być. Nie przejmuj się aż tak, bardzo nam cię będzie brak. Ja naprawdę lubię, kiedy śpiewasz. Lepiej wracaj i już się nie gniewaj. Nie chcę nic, niczego mi nie trzeba. Dość mam pouczeń i wymówek mam dość. Tam każdy kucyk wciąż mi robi na złość. I bez powodu wciąż spychają mnie w kąt. Idę sobie już stąd. Dość mam już twej opieki i dobrych rad. Zabieram swoje rzeczy i ruszam w świat. Żegnam już czas, papa, idę stąd, to cześć. Zaraz, poczekaj, pójdę z tobą, bo zginiesz gdzieś. Razem z tobą pragnę iść. Nie, muszę odejść stąd dziś. A jak ci się coś stanie? Odchodzę stąd dziś. Ja z tobą chcę iść. Odchodzę stąd dziś. Ja z tobą chcę iść. Mogę iść z tobą? Nie. Obejdzie się. Nikogo mi nie trzeba. Zaczekaj na mnie! Pamiętaj, mamy zrobić tak, żeby tu było czarno i ciemno. To się rozumie, ale jak? Bo ja wiem, skąd mam wiedzieć, jak zrobić czarno i ciemno. A może zbutwiałe wystarczy? Co to znaczy? Bo ja wiem. Może tu znajdę. O, zgniłe, zwietrzałe, zgrzybiałe, zmętniałe. O, tutaj jest, zbutwiałe. To znaczy mokre. No przecież, normalnie łatwizna. Wystarczy trochę wody. Tam jest woda! Proste! Jak drut! Weźmiemy wodę stamtąd i puścimy ją tędy! Zatopimy łąkę! Chydzia będzie z nas dumna, że hej! No ale nie łapami! Jesteś wiedźmą! Rzuć zaklęcie! Nigdy nie rzucałam zaklęć! Czekaj! Mam tu coś! Klempo, flempo, karalempo! Pokaż no to! Ach ty! Teraz czytaj! Przepraszam! Klempo, dempo, kekko, rymcyk, trala, fincyk, lemo, pasta, lemo! Teraz lepiej! I co? Dobrze przeczytałam! No. O, podziałało! Co za obrzydlistwo! Co tak jedzie? My? Bo co? To te wiedźmy z mrocznego wulkanu, milutkie. Że jak? Ślepa jakaś, czy co? Ja mam już dość na dziś! Idziemy do domu! Zastanów się trochę. Ohydia dała nam rozkaz, a myśmy go nie wykonały. Jak wrócisz, to co jej powiesz? Że narobiłyśmy bałaganu!
idealne. Idealne do czego? Zupełnie łapek nie czuję. Do tego, żeby latać tak samo jak Strzałka albo Luna. Ale one są Pegazami, a ty zwykłym kucykiem. Nie umiesz latać. Jak to nie? Ja wszystko potrafię. Popatrz. Nie! Potłuczesz się. Lecimy. Spadamy. Chyba nie umiem latać. To co, wracamy do domu? Mowy nie ma. Ja tam już nie wrócę nigdy więcej. Kropelka uciekła z domu. Na zawsze. Pikuś z nią poszedł. Ojej. Może za bardzo na nią nakrzyczałam? Nie przejmuj się, Perełko, zaraz ją znajdę, bądź spokojna. Ja idę z tobą na wszelki wypadek. Mogę iść z wami? Nigdy mnie ze sobą nie zabieracie. No nie, to nie jest wyprawa dla maluchów. Myślę, że możemy cię wziąć na próbę. Niech będzie. Kropelka przyjaźni się z włochatkami, może poszła do nich. Dobry pomysł, chodźmy sprawdzić. Uważajcie! Powodzenia! I pozdrówcie ode mnie włochatki! Prosiłam o jeden niedobry uczynek. By niczym na was liczyć nie można. Daję wam wszystko, o czym może marzyć wiedźma. Stare łachy, rozlatujący się dom, góry śmierdzącego i spleśniałego jedzenia. A co mam zamiar? Figę! Córka Migreni z przeklętych wzgórz sprawiła, że wielkanocna niedziela wypada we wtorek. A co robią moje córki? Nic, żadnych dokonań, zero! Masz rację, naprawdę okropnie nam przykro, Ohydio. Daj nam jeszcze jedną szansę. Dość mi już przyniosłyście wstydu. Muszę wymyślić coś innego. Coś na dużą skalę. Coś naprawdę paskudnego. Ale co? Daj mi pomyśleć. To będzie dobre! Tak! Pora wytoczyć potężne działa. Muszę pokazać tym przesłodzonym stworzonkom, kto tu rządzi. Najwyższy czas się postarać o Smrula! O Smrula? Zgadza się, tego, który starł z powierzchni ziemi tamto królestwo po drugiej stronie gór. Grand Lesów? Królestwo Grand Lesów. Wielkie mi coś. 5 minut i było po wszystkim. Wyłazić stąd! Żeby wykonać Smrula, muszę mieć parę rzeczy. Jazda! Przyjeście! Pleśń, zgnilizna, łajno, błoto. Szlom, rdza i... Flum! Tak! Flum! Wszystko tylko nie to! Nie każ nam iść po flum, zaklinam cię! Załatwimy ci wszystko inne, ale nie przynieście to! Mi to, co wam każę! I to bez gadania! O, dzieci... Spróbuję cię popchnąć. Dam sobie radę sama. Jak chcesz. Chciałem ci tylko pomóc. Co za koszmar! Jak jej nie przyniesiemy tego, wiesz czego, to będzie wściekła. Wiesz sama, co to znaczy. No wiem, wiem, ale na samą myśl robi mi się niedobrze. Niedobrze? Siostrzyczko ma, wyglądasz marnie dziś. Gorączkę masz, grypa łapie cię. Natychmiast do łóżka musisz iść. Inaczej będzie z tobą bardzo źle. A co z pracą, którą mamy wykonać? Chcesz zrobić wszystko sama? Kochana Riko, a od czego ma się siostra? Nie martw się, o nic nie ma. Z ochotą znajdę błoto, rdzę i grzyb, przyniosę w mig, gdy uśpicie lasu szum. Pleśni parę kilogramów i w prezencie wiadro szlamu. Ty, siostrzyczko, za to znajdziesz... Co, Flum?
Ja? Dlaczego nie? Ja zrobię całą resztę, a ty nie jesteś aż tak chora. Masz rację, siostruniu. Nagle poczułam się całkiem nieźle. Przeszło mi, więc prezent ci dam. No mówię ci, to jest istny cud. Ze szlamu prosto krokodyla mam. Milutki zwierz, słodki jest jak miód. Z ochotą znajdę błoto, rdzę i grzyb. Przyniosę w mig, baw się i skacz parę dni. Ja zgniliznę błoto, pleśń chętnie w koszu będę nieść. Lecz za to flum przyniesiesz ty. Flum? Ja? A czemu nie? Siostro droga, to chyba zbytek łask. Samej ci to wyjdzie źle. Dlaczego? Ja mam czas i wszystko znajdę sama. Pewnie. Z ochotą zbierzemy błoto, rdzę i paskudny grzyb. Razem odnajdziemy mig. Tak zgadnie jak nikt. Zielonkawe łajno mam. Apetyczny widzę szlam. Pajęczyna gęsta jak koc. Kocham jej cuchnącą moc. Chodź, chodź. Po paskudstwo skoczę w dół. Chcę rybnego świństwa na stół. Tak rozkosznie, droga siostro, dzielisz pracę swą na pół. Bo ta współpraca się opłaca nam. Daj dłoń, by zebrać plon. Gdzie lepsze od nas siostry są. Na swary traci czas kumoszek tłum. Daj dłoń, by zebrać plon. Gdzie lepsze od nas siostry są. Niech sobie inny ktoś. Nieznany bliżej gość. Niech sobie inny ktoś znajdzie plon. A gdzie jest flum? Nie było go na twojej liście? Myślałam, że jest na twojej. Któraś z nas musi go przynieść, bo co powiemy ma, znaczy ochyli. Nałgamy! Nie dowie się, że nie mamy flumu. Jak się nie dowie, wystarczy, że zajrzy do kubła. Gotowe. W życiu się nie połapię. Ty to niesiesz? Ciamajda. Jestem trochę za ciężka. Spokojnie, smoki to nie ułamki. Ale ty jesteś małym smokiem. Smok to, to smok. Słyszycie coś? Róg mnie spędzi. Pewnie coś im się stało. Dlaczego myślisz, że miałoby im się coś stać? Chociaż raz przestań krakać. Zobacz! Hej! Hej! Na pomoc! Wracajcie! Tu jesteśmy! Ten wodospad wszystko zagłusza! Tu jesteśmy! Różdżko! Irisku! Tym razem coś słyszałam. A ja nie. Może będzie padało. Przemokniemy do nitki i się pochorujemy. Mówiłam, żeby jej nie zabierać. Nie, kiedy ja lubię deszcz, naprawdę. Nie ma się co martwić o deszcz. Musimy odnaleźć Pikusia i Kropelkę. Idą sobie! Nikt nas tu nigdy nie znajdzie na dole. Zostaniemy tu na zawsze. Czy to naprawdę ty, Cieniu? Chyba tak. Ej tam, włochatki! Wiosna nadeszła! Wiosna! Wiosna! Świeci słoneczko i śnieg zniknął bez śladu! Tak, bez śladu śniegu! Nie ma śniegu! Mamy piękny dzień! Hurra! Piękny dzień! Przyniosłyście? Masz to wszystko. Prześcioteńko. Doskonale. Zobaczymy, co by tu wrzucić najpierw. A zaczniemy od łajna na siłę i na potęgę. Szlam zawsze dobrze robi, gdy trzeba dodać treści. Może odrobinka pleśni, żeby ciecz nabrała mocy? Jeszcze chwila i się połapie. Cicho! A na koniec flum, który podniesie... Ale gdzie jest flum? Coś ty narobiła, Ciamajdo jedna! Coś ty narobiła! Ja
ja nie chciałam, przysięgam, że nie chciałam. To nie było specjalnie. A zresztą i tak przecież miałeś wrzucić wszystko, tak? Ale to nie to samo. Patrzcie, to chyba działa. Udało mi się ożywić Zmrula! Ale fajnie! I to by było na tyle, jeśli chodzi o różowe kucyki! Żegnajcie kucyki! Ciao! Do widzenia! Bo się spóźnimy! Przyspiesz, hurra! Szybciej! Cześć, Włochatki! Witaj, Różdżko! Właśnie wychodzimy na święto wiosny! Zabieramy ze sobą włochatkowe owoce! I pyszne włochatkowe torty! Popatrz! A my szukamy naszej Kropelki! Zginęła wam? Raczej uciekła! Uciekła? Uciekła! Uwaga! Uciekajcie szybko! Zostawcie to i wskakujcie! Zefirku, jak ty wyglądasz? To moja wina, przepraszam. Pewnie, że twoja, przynosisz pecha. To nie jest twoja wina. Właśnie, że jest i to jeszcze jak? To wszystko przez nią, wiem co mówię. Tak, to przez nią. Wcale nie. Dajcie jej spokój, to jest sprawka Smrula. Smrula? Kto to Smrul? Pochodzi z mrocznego wulkanu. Wiedźmy go przysłały. Trzeba uprzedzić innych. A co będzie z Kropelką i Pikusiem? Ty przejmujesz poszukiwania. Ja? Tak, ty. Ja muszę wracać do wyśnionego zamku. Wolne żarty. Nigdy w życiu ich nie znajdzie. Właśnie, że znajdę. Tak, na pewno. Chcesz iść ze mną? Z tobą? No jasne, czemu nie? Pewnie, że tak! A my do wyśnionego zamku! Co za radość! Cykolandia stanie się ciemna, czarna i zbudwiała. Kompletna klęska kucyku! Będziemy tu zupełnie same! I dobrze! Po kiego czorta nam towarzystwo? Chcesz trochę? A co masz? Skrzydło mak nietoperza. Dobre. Pychota. Na pewno wytrzymamy to same. A jak zaczniemy się nudzić? Nigdy stąd nie wyjdziemy. Nie marudź, wyjdziemy. Po co ja uciekałam z domu? Po co próbowałaś latać? Uważaj!